Salam mejuah-juah ras selamat PA man bandu kam kerina Mamre GBKP. I bas minggu enda, i bas kita mempersiapken dirita, lako banci kita ikut i bas kegiatan PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak, tetap semangat ras pe tetap kita mbereken diri ras waktuta ngorati Kata Dibata. Alu bage i bas paksa enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda guna banci sialoken ras sidalanken i bas geluhta. Ertoto kita. Kami la lupa ngataken bujur Tuhan, ras tetap lit pengarapen kami. Sampati kal kami i bas nuriken kebenaren KataNdu, gelah KataNdu e nerangi perdalanen kegeluhen si banci ilakoken kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda erpalasken kitab Epesus pasal 6 ayat 1 seh ku bas ayat 4. Ogeken kami kata enda man banta kerina. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanNa. E me gelah mejuah-juah kam janah ndekah kam nggeluh i doni enda. O kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbanca ia merawa. Tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta. I bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, tema si ipeseh man banta e me kapen, Bapa Jadi Idola Anak. Hebat kal tema enda. Jadi uga enda kita menempatken dirita antara anak ku bapa. Tentuna arah enda me kari dat kita sada benang merahna, kai harus si man pekenan i bas kegeluhenta enda, subuk i bas diri anak, subuk i bas dirindu kam sebagai bapa i tengah-tengah jabu. E maka selanjutna kekelengen kami kerina Mamre, i bas kita ngenen kinata kegeluhen anak-anakta genduari. Si kin dalam catatan itu beda generasi dengan kita. Ndauh kal bedana carana rukur, perbahanenna man orang tuana, bage pe perjuangenna meraih masa depan lanai bo seri ras kita si nai. Adi kita mungkin zaman-zamanta dengan zaman yang berbeda ras anak-anakta, kita mbarenda ngenen orang tuata pe segan kal kita. Nenna saja pe kita mis kita mbiar. Anak-anak genduari, ula kenca jerlengndu ndarat pe matandu e lo diatena. Perjuangenta ibaratna ras si genduari e ndauh kal bedana. Adi mbarenda, adi erlajar kita meraih masa depan e ningen perjuangenta cukup melala. Bage ka pe mbuat ukur orang tua e ergiah-giah kin kita. Tapi zaman genduari enda la bage. Lanai bo ia mbuat ukurta, tapi kita mbuat ukur anak, dendu terbalik kal e. Tapi amin bage gia kinata si terjadi i bas kegeluhenta enda, uga kita melihat anak-anakta kerina, jangan takut. Tuhan selalu membimbing anak-anakta. Tuhan pengasupna kita. Adi kita kerina sebagai orang tua, ula andalken gegehta, tapi andalken si mada gegehta, em kapen Dibata i bas kegeluhen enda. La lit si la terdungi i bas kita membimbing anak-anakta. La lit si la terlakoken ras la terlaksanaken i bas kita membimbing anak-anakta. Karena anak-anak itu adalah titipen Tuhan i bas kegeluhenta. Kita sebagai orang tua pasti bereken Tuhan modal untuk banci membimbing anak-anakta kerina. Mari masuk kita ku bas perikopta enda. Adi siidah i bas pasal 6 khususna ayat 1 seh 4, si menjadi bahan PA Mamre enda. Si pertama kelebe i jenda kerna anak-anak. Anak-anak enda tentuna bagi kata kami ndai melala erbagena. Lit deba dahndu katakenndu aloina tapi labo dahikenna. Lit deba katakenndu lo begikenna pe tapi dahikenna. Lit ka deba uaikenna la dahikenna ras si debanna, banyak macam ragamna kerina anak-anakta. Tapi amin bage gia selaku anak-anak i jenda itekanken e me kapen ngikutken ajar orang tua. Kai kin ajar orang tua, kai kin ajar si enggo bereken kita man anakta guna ikutkenna? Mungkin Mamre banci kataken, "Ula narkoban, ula ikuti, ula ngisap, ula terjerumus ku bas masalah si genduari, judi online, pinjol ras kai kerinana," si persingeti nge. Sebab la lit orang tua si la mpersingeti anak-anakna. Tapi i bas paksa enda lako banci membentengi anak e gelah ikutkenna ajar orang tua, enda penting jadi evaluasi man banta orang tua. Sebab kai? I bas ayat 4, "O kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbanca ia merawa." Uga kin bentuk pesega-sega e? Tentuna enda, kai pe enda si kataken perbahanenta man anakta, si erbanca ia merawa la teralokenna kita, enda perlu si evaluasi. Jadi kata-kata kai ningen e la seri kerinana. Jadi secara konkret, segala perbuatan pengerananta man anakta, si la enda bagi ukurna, merawa ia, enda evaluasi sendah. Banci saja ka anakta e merawa erkite-kiteken. 5 menit sekali, ndarat ia rumah nari, telponi rusur, anak-anak genduari la kel ia merhat ngangkat telpon, WA nina. Kita la ka merhat nge-WA, dan dum e megati terjadi clash i bas hubungenta ras anak-anakta. Anak-anak si genduari e la merhat diintervensi hidupnya. Kita sebagai orang tua si baba lalap jamanta ras gaya hidupta man bana, e erbanca megati anakta e la nyaman ras kita. Anakta e tempa-tempa lanai kapna duniana ras kita orang tuana. E maka riahen akapna berbicara dengan handphone ntah pe smartphone, asangken ngerana ras orang tuana. Enda me terjadi anak-anak e, tentu kita sebagai orang tua latih kal siakap ngenen anak-anakta e kerina. Tapi amin bage gia, ola pesega-sega erbanca ia merawa. Marilah kita sebagai orang tua, ula tuntut ia mengerti akan kita. Tapi kita sebagai orang tua genduari enda, kita belajar memahami tentang dirinya seperti apa dia. Bage me kepeken doni enda mengajar kita, man bandu kam kerina Mamre. Maaf, ketika enda la akapndu cocok, tapi realita mengajar kita seperti itu hidup kita antara orang tua ras anak-anakta. E maka selanjutnya, tanggung jawab anak enda lako banci ngikutken ajar orang tuana, sue ras peraten Tuhan nina. Berarti orang tua yang menjadi bekalnya untuk mengajarkan anaknya adalah pemahaman kita tentang peraten Tuhan. Sebab i jenda jelas kal iangkatken bagi peraten Tuhan si wajib idalankenndu. Berarti si bereken pengarahen man bana bagaimana kita paham dan hidup di dalam Tuhan itu, si arah, si bimbing, si didik anak-anakta e bage. E maka anak-anak enda ndai pe tentuna banci ia mpehaga kita sebagai nande ras bapana, amin pe enda sebagai perintah Tuhan. Bagaimana dia ini menganggap satu hal yang penting? Ola erbosan-bosan, ola ermedu-medu. Tanamkan bagaimana keinginan Tuhan bas dirina. Tanamkan uga sura-sura Dibata i bas diri keluarganta. Jadi kita enda lanai asik bekerja sendiri untuk mencari duit yang begitu banyak. Tapi perlu nge enda uga sura-sura Dibata si terapken i bas kegeluhenta. Gelah teridah min anakta e, teridah arah pendampingen si ibereken kita man bana, idahna kita enda sangat dekat sekali hidup dengan Tuhan. Idahna ulih kinitekenta e siban i bas kegeluhenta sehari-hari sebagai aplikasi kinitekenta ndai. E maka orang tua e pe tentuna i jenda ibabai, i bas mpebelin-belin anak e, ajari ia bagi si ngena ate Tuhan, e dendu kembali kepada Tuhan ka nge kerina. Sebab arah bahanta enda, arah PA Mamre enda, kerina Mamre GBKP menjadi idola nge kam bas keluarga. Tapi idola yang bagaimana? Apakah idola si kin erbahanca sedetik pe kam la je idahndu tedeh ate anak-anak e? Banci ka sebalikna, adina berwari-wari kam la ras anakndu e, merdeka akap anak e la kita je. E perlu si evaluasi selaku orang tua ku anak. Tapi intina, anak e megiken ajarta, ajar e merupaken pedah Dibata. Dalami firman itu untuk kita lakukan, kita pahami i bas kegeluhenta. Jadiken kata Dibata e, sura-sura Dibata e, si jadi sura-sura si utama si harus siterapken i bas kegeluhenta. E maka anak-anakta ndai tergerak ukurna megiken pengajarenta. E maka adi tergerak ukurna megiken pengajarenta, si baba anakta datang kepada Tuhan. Libatken diri anakta maka lit ulihna tandaina Dibata e alu payo arah pengajarenta. E bagem ia. Jadi dampakna ku anak kai? Mejuah-juah kegeluhenna, panjang umurna, erkite-kiteken begikenna pedah si ibereken orang tuana, nasihat orang tua tidak pernah jelek, nasihat orang tua selalu yang baik. E makana ketika begiken anak e ajarta, nasihatta, tanamkanlah sesuatu yang baik itu kapan dan di mana saja pun. Enda me si iarahken arah Kata Dibata enda. E maka arah tema enda, bapa jadi idola anak. Menjadi seorang idola itu tidak gampang. Idola itu butuh proses. Idola itu butuh pembentukan diri. Idola itu butuh sada hal si iperjuangkenna, itanamkenna i bas dirina. Kita banci jadi idola erkiteken kita memiliki nilai plus. Kita memiliki kelebihan. Kita memiliki satu hal yang membanggakan orang lain. Maka banci kita jadi idola. Lang labo banci kita jadi idola adi kai pe la lit pengkebetta. Langa kita ngerana, langa ndelete kalak e. Langa kita ngajarken anak, langa mesuita kal anakta e. Mana mungkin kita bisa jadi idola? Menjadi idola itu adalah kapan dan di mana saja dirindukan kehadirenta bagi anak-anak kita. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda lit dua si menjadi diskusita. Ogeken kami. Si pemena, turikenlah kai ulih si banci ialoken sekalak anak menurut Paulus i bas ogenta ndai, adina ia patuh nandangi orang tuana. Jelas kal enda ulihna emkapen kejuah-juahen. Ada damai sejahtera mengiringi setiap kegeluhen anak-anak e, adi patuh ia ngikutken ajar orang tua bagi si ngena ate Tuhan. La terjeng e, adina kejuah-juahen, damai sejahtera si mehuli iukurina ras dalankenna, em babai ia panjang umur menikmati kehidupan yang Tuhan berikan bagi anak-anakta. Dahndu meriah kal ukurta adi bage ulihna man anak-anakta e. E maka semangat man bandu kam kerina Mamre, jadikan dirindu jadi idola i tengah-tengah keluarga, apalagi man anak-anakndu. Nomor 2, biak kepemimpinen si uga nge si iperluken anak-anak gelah banci sekalak bapa jadi idola i bas geluhna, turikenlah. Jadi biak kepemimpinen si uga nina, ia biak kepemimpinen sekalak bapa e, arah perbahanenna, pengeranana, kerina enda maba kiniulin ras kedamen kemalemen ate man anak. Kai enda? Kerina kepemimpinenna icidahkenna sebagai corak kalak si erkiniteken man Tuhan. Bapa si erkiniteken maba dame, maba kiniulin, kesabaren ras kesetian, memimpin ras mendampingi anak-anak. Kepemimpinan sekalak bapa e harus berkarakter Kristus, mau memberi diri ras setia i bas kai pe, i bas si mehuli, si enggo irancangna man anak-anakna ras seisi jabuna. Bapa e menjadi contoh dalam segala hal. Bapa e menjadi role model, menjadi kebanggaan man anak-anak e, erkiteken ergejap ernanam kehadirenndu sebagai bapa man anak-anakndu, bage ka pe man isi jabundu. Kepemimpinen sekalak bapa e adalah kepemimpinen si mereken pengajaren seturut dengan kehidupan yang bermakna di mata Tuhan. Enda me Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda. Selamat mengikuti PA man bandu kerina Mamre, tetap semangat, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng atendu si enggo mereken kesempaten, Tuhan. Bahan makana arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda, reh buena Mamre membenahi diri dan memberi diri man anak ras pe seisi jabuna. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amen.